In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see en résumé. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about en résumé. The sequential connector en résumé is translated to in summary, to summarize, or to sum up in English. So we will see some examples with en résumé. En résumé, le projet a été un grand succès grâce à l'effort collectif de l'équipe. En résumé, le projet a été un succès grâce à l'effort collectif de l'équipe. Nous avons examiné en détail les avantages et les inconvénients de chaque option et, en résumé, nous recommandons la première option. Nous avons examiné en détail les avantages et les inconvénients de chaque option et, en résumé, nous recommandons la première option. En résumé, il est essentiel de maintenir une communication ouverte au sein de l'entreprise pour favoriser la collaboration. En résumé, il est essentiel de maintenir une communication ouverte au sein de l'entreprise pour favoriser la collaboration. Après avoir analysé les données, en résumé, nous constatons une amélioration significative de la performance de l'équipe. Après avoir analysé les données, en résumé, nous constatons une amélioration significative de la performance de l'équipe. En résumé, il est crucial de prendre des mesures immédiates pour résoudre les problèmes de sécurité. En résumé, il est crucial de prendre des mesures immédiates pour résoudre les problèmes de sécurité. Nous avons passé en revue tous les aspects du projet et, en résumé, nous sommes prêts à passer à la phase d'exécution. Nous avons passé en revue tous les aspects du projet et, en résumé, nous sommes prêts à passer à la phase d'exécution.